Aprilip sisamaani kommunalbestyrelsimut qinersisoqarnissaani Kommune Kujallermi borgmesterinngorniuttoqarnissaa naatsorsuutigineqalereersinnaavoq. Borgmesterinngortussarlu unammilligassarpassuaqarpoq. Suliffisaaleqisoqaqaaq maani suli aamma Kujataani soorunami aamma taanna pitsanngorsartariaqaraluarpoq. Iniloqaaq massakkut suliarineqarneq ajorami iluamik aamma taakku suliassaagaluarput aamma. Inuugujoq ataasinngornermi Qanorooq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Aprilip sisamaani kommunalbestyrelsimut qinersisoqareerpat tupaallannartumik pisoqanngippat Kommune Kujallermi siumut borgmesterinngorniuteqqissasoq ilimagineqarpoq. Qinersinermilu qinerneqarnerpaaq borgmesterinngortinneqartarmat Siumup iluani borgmesterinngorniuttoqarnissaa ilimanaateqarluinnarpoq. 2013-imi kommunalbestyrelsimut qinersisoqarmat massakkut borgmesteriusoq Jørgen Wæver Johansen Siumumi taaguunneqarnerpaajussuarni 297-inik taaneqarami borgmesterinngorpoq. Jørgen Wæverip Siumumi ilaasortaaqataa Simon Simonsen 282-inik taaguunneqartoq, Kister B. Isaksenilu 242-nik taaguunneqarluni. Taakkulu taaneqartut kingulliit Jørgen Wæver Johansenimut unammilleqqissasut ilimagineqarpoq. Kommune Kujallermi ukiuni kingullerni borgmesteriusoq Jørgen Wæver Johansen aqqusinermi naapitatsinnut nalilersortipparput. Kinalu borgmesterinngussanersoq ilimagineraat eqqoriaasillugit. Ukiuni kingullerni sisamani Kommune Kujallermi borgmesteriusoq Jørgen Wæver Johansen enimiit femmimut karakterilersortipparput. Enimi kineruvoq, femmilu anginersaalluni. To. To. Femmimik karakterilissagaluarpara. Oqariittukuluunnikuugaluarama borgmesterimi kingullermik qinersisoqalermat. Taava piukkuttorujussuunikuugakku. Taava Kujataani suliniit taagarternikuusaa timitaqqakuluunnginnguatsiartutut uanga nalilersinnaagakkit. Ukiuni pingasuni maani najugaqarnerni imannak annertunerusumik ineriartorfiusutut manna taasinnaannginnakku. Kulturikkut ersittoqannginnami ila kulturhusi soorlu amigaatigineqarpoq illoqarfiit annersaata ilaattut taaneqaraluartoq. Isumaqarpunga aamma isumaginninneq pingaaruteqartorujuusoq. Tusarsaanermut tamakkua kinguaattooqqasut. Borgmesterilu pitsaalaartigami suliaq aamma ajunngilaaqigamik aamma. Siuariaataalaartarpoq aamma. Borgmesterinngortussap pingaartillugit suut suliniutigisariaqarnerai aqqusinermi naapitat aamma isummersorfigaat. Makku ujarassiornerit, qanoq ujarassiornerit imaluunniit mittarfissakka tamakku aallartisariarnikka taava unitsittaqattaarlugit pigamik soorlu ingerlatinniassagaluaraa naammassinissaata tungaanut. Tassami mittarfissaq aallartinnissaata tungaanut. Kulturhusi. Tikinneqarpallaarneq ajorami soorlu isiginnaartitsisartut Nuummuunna killinneqartarami avannamullu. Suliffisaaleqisoqaqaaq maani suli aamma Kujataani soorunami aamma taanna pitsanngorsartariaqaraluarpoq. Iniloqaaq massakkut suliarineqarneq ajorami iluamik aamma taakku suliassaagaluarput aamma. Kinalu Kommune Kujallermi borgmesterinngortussatut ilimagineqarpa? Kister B. Isaksen. Piukkuppoq. Nipaatigilluni periarmat taava kisianni suliniutinik soorlu pimoorullugu pisarnikuugaa, tassaniittumik maluginiartarnikuugakku. Uteriitilluni pisarami pimoorullugit. Kister B. Isaksen. Sooruna? Ukua kingullertigut takusartakkakka borgmesteriusartut ineriartortitsinerannik takusaqarnikuunnginnama annertunerusumik. Taava imaassinnaasoq nutaaliornerusoq. Arlaat ajugaarsinnaavoq, ilimagivaat arlaat. Ilimanarama aamma sullerissuupput marluullutik. Pissanganarmi Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortussat borgmesterinngortussarlu unammilligassaqaqaat. Kommune Kujallermi ukiuni kingullerni unammilligassaqarsimasoq ajornartorsiorfiusimasorlu suli unammilligassarpassuaqarpoq. Kommune Kujalleq inukilligaluttuinnarpoq. Massakkut innuttaasut 2009-mut sanilliullugit 1000-it missaannik ikinnerullutik 6700-nngikkaannik amerlassuseqarput. Suliffissaaleqisut 560-iupput. Narsap eqqaani kuannersuarni uranilimmik aatsitassarsiortoqalissagaluarpat suliffippassuit pilersinneqarsinnaagaluartut aatsitassarsiortoqarsinnaanera Kujataani innuttaasut suli assortuussutigigaat ukiuni kingullerni sammisarparput. Uanga isumanni suli uatsi nunatta nammineq akilersinnaalerinermi tamakkua piiarneqarumaarput. Aap, aatsitassarsiortariaqartut uanga isigivara. Sooruna? Tassa ineriartortitseq nutaaq imaluunniit periarfissat nutaat ammakaanniassammata. Suliffissat aamma periarfissat allat. Assigiinngitsorpassuit paaseqqaartinnagit. Ikiuisinnaanngilara. Suliffissamik pilersissalluta oqaluppoq. Kisianni aamma kingunerlutsissappat suliffipparujussuuvoq maani matoorartussaapput. Suliffissaaleqinerup ajornartorsiutaanerata saniatigut inunnik isumaginnittoqarfimmi sullissineq suli innuttaasuniit naammagineqanngittuarsinnarpoq. Meeqqanik sumiginnakkanik angajoqqaarsiaasartut sullissineq naammaginagu qaammat una peqatigiiffimmik aallartitsisoqarpoq. Uteriisinngikkaanni akineqarneq ajorput. Uteriiseraangatta aatsaat akineqartarpugut imaattorlu. Arlaannik saaffiginnikkaangatta. Soorlu ataasiarluta imaattoq tusaaneqarnavianngilaq. Kisianni arlaleriarluta aatsaat uteriiserluta pigaangatta tusaaneqartutut ittarpugut. Taamaammat Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnikkut ajornartorsiutit ikilisarniarlugit sulisut 70 procentit missaannik ukiortaamiit amerlineqarnerat iluaqutaassasoq politikerit innuttaasullu neriuutigaat. Neriuppunga. Ja. Neriuppunga iluaqutaassasoq. Kommune Kujallermi ajornartorsiutit qaavisigut ilaasunik angallassineq ukiortaamiit atuutinneqalersoq kujataamiorpassuarnit naammagineqanngeqasoq pillugu Anoroomi ilanngutassiat aamma arlaqarput. Innarluutillit najugaqarfianni Ivaaqami najugaqartut angallanneqartarnerat aamma eqqorneqartut ilagaat. Narsarsuarmuinnarluunniit taakani ajornakusoorpoq, kasuartakkat ikisinnaanngillat taakani. Akileraarutip sioqqullugit Bank Nordik 277 millioner koruuninik 2016-imi angusaqarluni. Taamatullu Bank Nordikip 2010-mi Kalaallit Nunaanniilernermini aatsaat taama angusarissaartigaluni tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Taarsigassarsiitsineq annertusiartorpoq sullitavullu amerliartorlutik. Tassuunalu takusinnaavarput Kalaallit Nunaanni ineriartortitsiumalluta pilersaarusiarput naapertuuttumik sunniuteqartoq. Arne Ellefsen Bank Nordikimi pisortaaneq oqarpoq. Aalisarnermut Siunnersuisoqatigiit ukioq manna februar 24-ni ataatsimeeqqaarneranni KNAPK-miit aallartitaalluni siulittaasoq Petrus Biilmann taarserlugu Sulisitsisut Peqatigiiffianni siunnersorti Bent Sørensen siulittaasunngorpoq. Aalisarnermut Siunnersuisoqatigiit siulittaasortaavat Bent Sørensen Qanoruumut oqarpoq siulittaasunngornermini immikkut ittumik siunnersuisoqatigiit suliakkerneqanngitsut, taamaattorli aalisarneq pillugu inatsisip aalisarnermut naalakkersuisumit nutaarsiariffiginiarneqarnera qilanaarlutik suleqataaffigisinnaanissaa oqaatigalugu. Aalisarnermut Siunnersuisoqatigiit ukiumut ikinnerpaamik sisamariarlutik suliakkiissutilluunniit aallaavigalugit ataatsimiittarput. Tunngaviusumik inatsisiliornissamut ataatsimiititaliap inuttalersugaanerata atornerlunneqarsinnaanera Demokraatinit isornartorsiorneqarpoq. Ataatsimiititaliaq Siumumit marlunnit, Inuit Ataqatigiit aamma marlunnit kiisalu Partii Naleqqamit Demokraatinillu tamarmik immikkut ataatsimik ilaasortaatitaqarpoq. Partiillu anginerit namminiilivinnissamut akuersaartuusut tunngaviusumik inatsisiliornissaq pillugu innuttaasunik ataatsimiititsisarnissani isaasalerlugu isertortumik Inatsisartunut qineqqusaalersinnaanissaa Demokraatinit uparuarneqarpoq. Så ligner det, hvad hedder det, en selvstyrefinansieret valgkamp. Qinersisoqanngitsiarnerani namminiilivinnissarpillugu qinersisartunik ataatsimiisitsinermi pisortat akiligaannik qineqqusaartoqarnissaa naatsorsuutigilluinnarsinnaavara. Lars Emil Johansen ataatsimiititaliami siulittaasussatut Siumumiit innersuussutigineqartoq Skype-ikkut tallimanngormat attaveqarfiginiarnerani ajutoorutigaarput. Ualimulli iluatsipparput. Ataatsimiititaliap nammineerluni qanoq suleriuseqarnissaa, imaluunniit suleriuseqarnissaa nammineerluni aalajangissagaa namminiilivinnissamut naalakkersuisup Suka K. Frederiksenip erseqqissaatigaa. Lars Emil Johansenilu aperaara tunngaviusumik inatsiseqalernissarpillugu ataatsimiititaliarsuup ataatsimiitsinissaani illuatungiliuttut peqataasarnissaat qulakkeersinnaaneraa ima akivoq. Isumaqarpunga illuatungiliuttut arsaartissaqanngivissoq, uanga isumaga paasisakka naapertorlugit partiit Inatsisartuni ilaasortaata tamarmik tannuineqarput ilaasortassaminik toqqaqqullugit. Taamaattumik illuatungiliuttuuneq illuatungiliuttuunnginnarlugu uani aporfiunngilaq, Inatsisartunullu ilaasortaaneq taanna aallaaviuvoq kommissionip ilaasortaataqarnissamut. Soorunami aamma ataatsimiisitsinerni, innuttaasunut ataatsimiisitsinerni aamma peqataataqartarnissaat aamma taanna qulakkeersinnaaviuk? Uanga qulakkeeqarsinnaanngilanga ilaasortaanagalu siulittaasuunnginnama suli, kisianni siulittaasunngussaaguma aammalu kommissionimut oqaluuserilerutsigu taanna pingaartissavara sapinngisamik tamakkiisumik kommissioni sinniisoqarluni ataatsimeersutissasoq innuttaasunik. Aamma taanna isumaqarpunga suliassaq suli aallartinngitsoq ernumasaarneq aporfissanik ujaasineq taanna ulapputissaanngilaq, ulapputissaavoq suliassaq qanoq iliorluni pitsaasumik aallartinneqarsinnaanersoq oqaluuserissallugu. Lars Emil Johansen, inatsit tunngaviusoq pillugu isumaliooqatigiissitap isaasalerlugu isertortumik qineqqusaartoqarsinnaaneranut Demokraatit aarlerinerat asuliinnaanngitsutut Ilisimatusarfimmi ilinniarnertuunngorniat ilinniartitsisuanit Jens Wittel Hansenimit oqaatigineqarpoq. Jens Wittel Hansenip isumaqarpoq inuit isumaqalersinneqarsinnaasut tassa maannakkut namminiilivittoqassasoq. Brexit-afstemningen, den blev netop startet af Tuluit EU-miit ilaasortaajunnaarnissamik taasinnerat taamanikkut premierministeriusumit EU-miiginnarusuttumit innuttaasunilli EU-miit anerusuttunit tatineqarluni misigisumit saqqummiunneqarpoq. Taannalu naapertorlugu tunngaviusumik inatsisissamik suliaqarneq pikkutsannermik peqquteqartumik inuit namminersulernissamik piumasaqalersinnaapput politikerit tusaanngitsuusaarsinnaanngisaannik. I hvert fald opfattet pres fra sin befolkning. Lars Emil Johansen, qularnanngilaq namminiilivinnissaq pillugu suliaqarneq politikeritoqqamik peqataaffigineqarnissaa pingaaruteqarluinnartut ilagissagaat. Isumalioqatigiissitami imaluunniit ataatsimiititaliami sulineq sumorpiaruna atorniarneqartoq? Erseqqissartariaqarpara Inatsisartuni aalajangerneqarpoq namminiilernissaq siunertaralugu Naalakkersuisut isumalioqatigiissitami pilersitsinissamut piginnaatinneqartut. Tamanna pivoq siorna ukiakkut Inatsisartut ataatsimiinneranni. Taannalu aalajangerneq tunngavigalugu Naalakkersuisut maannakkut partiinut qinnuteqarput toqqaaqqullugit. Taanna isumaqarpunga ataatsimilluunniit nutaarsiassartaqaranilu tupannartortaqanngitsoq. Aamma oqaatigisariaqarpoq demokratiimi illersuisuugaanni innuttaasut aperinissaat taanna aarlerigisariaqanngisaannarpoq. Soorlu uani ulorianartutut isumaqarfigineqartut innuttaasut ima isumaqalersinneqasut. Naakka innuttaasut qanoq isumaqarnerat paasiniarneqassaaq, imaanngitsoq isumaqalersinneqarnissaat. Soorunami politikkikkut oqallinnermi isummani assigiinngitsuni saqqummiussisoqartarpoq. Aamma oqallinneq suli aallartinngitsoq ernumalereernissaq, aarlerilereernissaq, allarpassuarnik pisitissarsiulereernissaq isumaqarpunga taanna allamut saassaanerinnaasaq namminersulivinnissamut akerliunermik taamaallaat tunngaveqarpoq. Lars Emil Johansen, naggataatigut Jens Wittel Hansenip ilaatigut aamma oqaatigaa naalagaaffimmiit tapiissutit qularnanngitsumik tassa namminiilivittoqarpat qularnanngitsumik ukiut sisamat ingerlaneranni atorunnaarsinneqassasut. Tapiissutinik atorunnaarsineq qanoq inuiaqatigiinnut sunniuteqarumaarsinnaanissaa innuttaasunut nassuiaatigiumaarpisiuk? Tassami uagut suliassarput unaanngilaq naalakkersuinik oqaluseriasaat tamaasa saqqummiussissallugit tamaasalu aaqqissuutissallugit. Uagut tassami ilaasortanngussagutta, ikkutivissagut uangalu tassani siulittaasunngussagunga. Suliassarput unaasussaavoq. Tunngaviusumik inatsisitaarnissamut siunnersuummik suliaqassalluni siunnersuut taanna oqaluserineqassaaq inuit oqallinnerit kingornatigut pilersinneqassaaq aammalu namminersulivinnissaq namminersorneq pillugu inatsisitinik paragraf 21 najoqqutaralugu kalaallit inuiaat namminneq aalajangertussaavaat taasinikkut. Taanna aarleqqutissaanngilaq aamma kalaallit inuiaat oqallinnissaat aamma kalaallisut oqallinnissaat taanna aarlerigissallugu isumaqarpunga pissusissamisunngilluinnarpoq. Korea Avannarlermik isermaassilluni naalakkersuisussaraluup Kim Yong-namip sianiummut toqunartumik VX-imik sakkulerluni toqutaanera Korea Avannarlermi naalakkersuisuniit pilersaarusiorneqarsimavoq. Affarmillu qatanngutaata Kim Jong-unip tamanna naggataatigut piumasaqaatigisimavaa. Korea Kujallermi paasiniaasartut sapaatip akunnerini marlunni paasiniaareerlutik taama inerniliipput. 이 사건은 처음에는 정찰 총국에서 Korea Avannarlermiut paasiniaasartui toqutsisimasut oqaatigineqaqqaaraluarpoq. Malaysiamili politiit Korea Kujallermilu politiit paasiniaanerisa takutippaat. Korea Avannarlermi naalagaaffimmi sillimaniarnermut naalakkersuisoqarfik qoqassiilluni toqutsisitsisimasoq. 두 사람. Toqutsineq Korea Avannarliup suli akisussaaffigiumanngilaa, suliamullu atatillugu inuit pingasut maanna tigusarineqarsimapput. Taakkununnga ilaallutik arnat marluk, aappaa Indonesiameersoq, aappaalu Vietnamimeersoq. And of all the great actors here in Hollywood, one in particular has stood the test of time for her many uninspiring and overrated performances. Oscarimik nersornaasiinerit nunatsinni nalunaaqutarput malillugu unnuaq agguaanneqarput. Filmimullu pitsaanerpaamut nersornaasiisoqalermat filmi ajugaasoq Moonlight suaarutigineqarpoq, filmi alla tassalu La La Land ajugaasutut suaarutigineqartoorpoq. Ajugaasorisullu Oscari aatsaat tigoreeraat naqqinneqarput. I'm sorry. No. There's a mistake. Kukkusoqarsimagami Moonlight filmitut pitsaanerpaatut ajugaavoq, asuliinngilanga kukkusoq atuarsimavaat. This is not a joke. I'm afraid they read the wrong thing. Allagartaq kukkusoq saqqummiisussanut tunniunneqartoorsimasoq nersornaasiinermik aaqqissuisut ilisimatitsipput. Best Picture. La La Landili susaanngilaq. Emma Stone, La La Land. Emma Stonep La La Landimi peqataanermini arnani inuttaaffik pingaarnertut Oscarinnassutigaa. Second, Casey Affleck, Manchester by the Sea. Angutini pingaarnertut inuttaaffik Casey Affleckip Manchester by the Sea-mi isiginnaartitsinini nersorneqassutigigaa. Damien Chazelle, La La Land. Ilitsersuillaqqinnerpaatullu La La Landimi ilitsersuisoq aamma nersornaaserneqarpoq. Damien Chazelle picks up his first Oscar. Sisorarfimmi ajoqiitissat sisoraassapput. Nuup Atuarfiisa ilaani Atuarfik Samuel Kleistimi ullaap tungaa sisorarfissiornermut atatillugu annaalerisut alakkarterpugut. Akullerni atuartut ataasinngorneq ullaap tungaa annaalerivissiorput. Ilinniartitsisut atuartullu mitaarrapput massa ilaat muslimiusuusaartut. Siuliani misilittakkat atorluarneqarput. Kingullermi ammaarnaasarama. Taava una mitaarut. Aamma ukua mitaarutit. Taava anaanama aajuna kjolia imaattoq. Anaana ilaarpiuk? Naa. Naluleratsigu suusaassanerlugu taavalu ima qanormaa mitaarutinik anaanaga piserusuppallaarnani taava aperigaminga imaattoq muslimiusaarusunnerlugu. Upernalernera nalliussiniarlugu qangarsuaaniilli annaalerivissiortoqartarpoq. Qangaanerisorli inersimasut kisimik annaalerivissiortarput. Ullutsinni meeqqanoorneruvoq. Aajuku atuartut kunnginngorniullutillu dronninginngorniuttut. Nappartamik nakkartitseqqaartoq kunnginngortarpoq. Kingullerpaallunilu nakkartitsisoq dronninginngortarpoq. Laura Lundblad 5. B-mi dronninginngorpoq. Kunnginngortorlu aamma nukeqangaarsimavoq. Nakkartitsigama. Nukersuarni? Ja. Takullaa. Naa nukersui. Ajunngilaq. Mitaartut ilaat uaajeertartutut atikkersorsimavoq. Anaanakkut oqarami imaattoq eqaappallaarama taataannaassisut. Qanga kalaallit arnartaasa pinnersariaassaanik aamma pikisoqarsimavoq. Kia sanaava? Anaanama, una nammineq mersorpaa taavalu una. Kia qalipappaatit? Anaanama. Massa ilaat mobiiliusaartut, ilaallu cowgirliusaartut. Anaalerivimmi aamma mitaallaqqinnerpaamik toqqaasoqartarpoq. Aajukullu 5. B-mi toqqarneqartut. Sisorarfissiortut alutornavipput aasiit. Tassalu ataasinngornermi Qanorooq aqagu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut tutsiuteqqissaagut, unnussiorluaritsi.